Tanah ini butuh cinta sejati, bukan sekedar menyayangi, tetapi juga bagaimana membangun sebuah arti. 74 tahun bukan langkah sepi, namun angka yang mampu membangun sebuah mimpi. Perjalanan adalah sebuah langkah cinta yang membentang senyuman. Senyuman yang membangunkan keharmonisan dalam pilar-pilar kehidupan. Hingga kita terjaga untuk terus merangkul harapan dan mengubah cara kita memandang, untuk terus melihat jauh ke depan. Meyakini kepada semua kemungkinan dan kepercayaan. Dalam menyatukan kebersamaan dan pengalaman yang membuat kita belajar menjadi lebih maju, mengatasi rintangan, meruntuhkan hambatan, karena setiap langkah, asa, dan rasa dapat menghadirkan sebuah makna. Semangat yang nyata dan akan terus menyala ini adalah tentang cinta tanah air yang tulus. Tentang sumbangsih yang bisa kita berikan untuk Barito Utara. Yang lebih baik, lebih maju, dan berkelanjutan. Walaupun tantangan selalu menghadang, takkan mampu menghalangi, seperti halnya moto Barito Utara. Ia mulik bengkang turan, pantang menyerah sebelum berhasil. Semua untuk mewujudkan Barito Utara harmonis, pembangunan berkelanjutan, hari ini dan masa depan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Saya, Muhlis, penjabat Bupati Barito Utara, atas nama pemerintah dan masyarakat Barito Utara, mengucapkan selamat hari jadi ke-74 Kabupaten Barito Utara. Mari bersama-sama wujudkan impian kita untuk masa depan yang lebih baik, dengan mengedepankan toleransi atas keberagaman masyarakat. Barito Utara harmonis, pembangunan berkelanjutan. Demikian, mengasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.